Hi, kumríksudung, silokké anu video sopé ngo Ranjita Pegu vlog sokké. Odokké silokké ngok video dém soggíngko arombho rubong, karon mane dhoka bok gupurang loge loge aipé hulostur tani bhir mane okkaiyé, émpila ngo soggíngko ngok video dém arombho rubong. Odokké ngolukké silo Phat Bihu last din, odokké silo raijé mama bísin gíyémdak. Ké video dém skip mapé last dok kala dulang, like, comment, share, subscribe odok appíng ibilang. Odokké kai supak kapola ba ngoluk ngok silokké video sém. Odokké silokké video dém sogolong madubong, appíngé nolu like, comment, share, subscribe dém ibilang, odokké bye.